Ekitabo ky'Okuruga eshuura ya 38. Ebindi bintu by'Obutaaho. Kandi yaabaija eitambiro ry'okwokyezaho ebitambo omu munyinya, oburaingwa bwaryo mikono etaano, obuhango bwaryo mikono etaano, ryaingaingana embaju zoona, n'obwemi bwaryo mikono eshatu. Aha nshonda zaaryo ina yaabaijaho amahembe ana, ago mahembe gaabaijurana naryo, yaarishweka n'emiringa. Kandi yaariheeshera ebintu byaryo byona eby'okuyooreraho eiju n'eby'okuriyooresa, n'enyabya, n'eby'okwihuza enyama, n'eby'okugwisa omuriro, ebintu byaryo byona yaabikora omu miringa. Kandi yaariheeshera ekintu ekishobokaine nk'ekigoye omu miringa, yaakita ahansi y'omuguno ogwehinguririize eitambiro, kyaruga ahansi, kyahika rwagati y'eitambiro. Yaaheesha ebifunga bina, yaabita aha nshonda ina z'ekyo kintu ky'emiringa ekishobekeine kuba eky'okutamu emigamba. Yaabaija emigamba omu munyinya, yaagishweka n'emiringa. Egyo migamba yaagita omu bifunga aha mbaju z'eitambiro kuba ey'okuriheekyesa. Yaaribaija omu mbaaho, omunda ryaba omurangara. Kandi yaaheesa ekinaabiro omu miringa n'ekibunu kyakyo nakyo omu miringa. Yaabiheesha omu miringa y'endeberwamu z'abakazi abaabaire bateerana kuheereza aha muryango gw'eihema ry'okubugabuganiramu. Kandi yaakora ekibuga aha rubaju rw'obukiizi-bwa-buryo orugo rwakyo rukaba ruri orw'emikingo y'emyenda ya kitaani, oburaingwa bwaryo mikono igana, emyomyo zaayo ziri 20, n'ebiina byazo by'emiringa nabyo 20. Kwonka eby'okuhanikaho eby'ahari ezo nyomyo n'obufunga bwabyo biri eby'efeeza. Kandi aha rubaju rw'obukiizi-bwa-bumosho oburaingwa bwarwo buri mikono igana, enyomyo zaarwo ziri 20 n'ebiina byazo by'emiringa 20, kwonka eby'okuhanikaho eby'aha nyomyo n'obufunga bwabyo biri eby'efeeza. Aha rubaju rw'oburengyerwa-izooba oburaingwa bw'emikingo bwaba mikono 50, n'enyomyo zaakyo ikumi, n'ebiina byazo ikumi. Eby'okuhanikaho eby'aha nyomyo n'obufunga bwabyo biri eby'efeeza. Kandi omu maisho aha rubaju rw'oburugwa-izooba obuhango bwarwo bukaba buri mikono 50. Obuhango bw'emikingo ey'aha rubaju rumwe rw'eirembo buri mikono 15, enyomyo zaayo ishatu n'ebiina byazo bishatu, byaba bityo n'aha rundi rubaju. Aha rubaju rw'eirembo oru na ruriya obuhango bw'emikingo bukaba buri mikono 15, enyomyo zaayo ishatu n'ebiina byazo bishatu. Emikingo yoona eyaabaire eyehinguririize ekibuga ekaba ekozirwe omu myenda ya kitaani. Ebiina by'okutamu enyomyo bikaba biri eby'emiringa, eby'okuhanikaho by'enyomyo n'obufunga bwazo biri eby'efeeza, n'emitwe yaazo eshwekirwe efeeza, n'enyomyo zoona ez'orwo rugo rw'ekibuga zikaba ziine obufunga bw'efeeza. Kandi omukingo gw'eirembo ry'ekibuga gukaba gubaziirwemu ebicwererane by'ehuuzi za bururu na bujwa na karari na kitaani. Obuhango bwagwo bukaba buri mikono 20, n'obwemi bwagwo buri mikono etaano, nibwingana n'emikono y'orwo rugo rwona. Enyomyo zaagwo ziri ina, n'ebiina byazo by'emiringa bina, eby'okuhanikaho byazo biri eby'efeeza, emitwe yaazo eshwekirwe n'efeeza, n'obufunga bwazo buri obw'efeeza. Kandi enkondo zoona ez'obutaaho n'ez'orugo orwabaire rwehinguririize ekibuga zikaba ziri ez'emiringa. Ogu nigwo mubaro gw'ebintu byona ebyakozirwe ahabw'Obutaaho, nibwo butaaho bw'Ebirikuhamya, nk'oku Musa yaaragiire ku bibarwa Abaleevi abaabaire nibabibara, nibareebererwa Itamaari mwene Arooni omunyamurwa. Bezaleeli mutabani wa Uri mwene Huuri ow'omu ruganda rwa Yuda akakora byona ebi Mukama yaaragiire Musa, naakwatanisa na Oholiabu mwene Ahisamaki ow'omu ruganda rwa Daani, omusharuzi w'amabaare, omunyamwoga omu by'emirimo, omubaziizi w'ebicwererane by'ehuuzi za bururu na bujwa na karari na bafuta. Oburemeezi bw'ezaabu zoona ezi baatoizire ahabw'okukora omurimo gwona ogw'Omwanya Ogurikwera bukaba buri talanta 29, na shekeli 730, nka shekeli ey'Omwanya Ogurikwera oku eri. Kandi oburemeezi bw'efeeza ezahairwe ab'omu ihanga eryo abaabazirwe, bukaba buri etalanta 100 na shekeli 1775, nka shekeli ey'Omwanya Ogurikwera oku eri. Nizo zaahairwe abashaija obusiisira 603,550, buri mushaija owaagiire omu baabazirwe ahikize emyaka 20 n'okukiraho akaba aha ab'eka emwe, nikyo kicweka kimwe kya kabiri kya shekeli nka shekeli ey'Omwanya Ogurikwera oku eri. Ezo talanta z'efeeza 100 zikaba ziri ez'okuheeshamu ebiina by'embaaho z'Omwanya Ogurikwera, n'eby'enyomyo z'omukingo, etalanta 100 zirugwamu ebiina bina, ekiina kimwe etalanta emwe. Kandi ezo shekeli 1775 yaaziheeshamu eby'okuhanikaho eby'aha nyomyo n'obufunga bwazo, yaagaruka yaazishwekyesa emitwe y'ezo nyomyo. Kandi oburemeezi bw'emiringa ei baatoizire bukaba buri etalanta 70 na shekeli 2,400. Egyo miringa yaagiheeshamu ebiina by'enyomyo z'omuryango gw'eihema ry'okubugabuganiramu, n'eitambiro ry'omuringa hamwe n'ekintu ky'emiringa ekishobekaine nk'ekigoye, n'ebintu byaryo byona, n'ebiina by'enyomyo z'orugo orwehinguririize ekibuga, n'eby'ez'eirembo ryakyo, n'enkondo zoona ez'obutaaho n'ez'orugo orwehinguririize ekibuga.